Sang kamaysa ani kapagpaset dagiti bumarangay iti barangay 14 San Gregorio, San Nicolas, Ilocos Norte. Ipan nakairugi ti 3rd Salumina Festival 2026. Mismo adagiti barangay officials, babaen iti liderato ni punong barangay Brian Kasabay tinangidaulo ti motorcade. Sakweman ti amin, kahit kaman nakablawan na po, tinimbag nga malun tayo amin na po. Apo nga kailyak, awisin kayo, may makipagrambak, makipagragsak, kadeto'y piyesta mi nga Salumina Festival. At danto maangay nga street dance competition, bodel fight, kan ado pa sir, jak maibalikasan ti ragragsak ko. Talakan ado dito nakita yung mat, lakat ado dito may mabuno, nakipagragsak ka dito opening parade tayo sir. Sir Joey, mula man ti amin, kaya't ko iti agyaman ka dito amin nga nang suporta ka dito yung Pasken tayo, dito pa nagpiesta tayo ka dito may ikatlo nga Salumina Festival 2026 kat lakat ado Sir Joey dito naayat nga kabaranggayan tayo kan dito taga-kabangibang iling nga gagayon tayo at timulong ka dito yung panagpiesta tayo Sir Joey. Di Salumina Festival iti barangay 14 ket mangipakita iti panagkaykaysa gapu kadagiti adu nga arapaap dagiti bumarangay iti San Gregorio, San Nicolas. Di Salumina Festival ket naduma-duma dagiti programa ken aktibidad adaytoy ti iyaw awis ni punong barangay Brian Kasabay at ti umuna apaset na ket ti basketball tournament adagiti agtutubo ti kangrunaan a makipagpaset iti kadaytoy pasalip. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.